Dimapur te auto drivers khan pra auto fare extra mangia tu nutun nohoi aro etia tak chuli ase. Olop din age te Dimapur District Auto Drivers Union laga president pra Hornbill TV ke auto driver khan kun extra auto fare loise, etu khan ke action lobo koi kena koise. Jua kali rati auto driver pra Hornbill TV reporter ke extra charge lua opor report kurise. Ahibi etu laga details sabo report atu nalo de. Hoile bi din te tu yate aji, din te tu yate pra rail gate jatu 50 ase na? Acha, to etia tu 748 hoise. Acha. Tax tu kun pra uthai? Union manu khan hi le. Miya manu kwa? Nai, nai, union manu khan. Union khan? Union manu, union to nai na, tai khan la staff ahe. Union, Dimapur District Auto Drivers Union na? Na? Acha, apni khan la president tu Tito Yaptomi ase to? Acha, to extra tax lua la tu tai ke blame dibo, tai ke complain kuribo na? Rati la na, etia 7:48 ase. Etu driver tu uniform bi nai. Thik ase. Din te 50 rupees loi ase. Etia moikhan Dobinala pra rail gate. Rail gate hoile bi flyover pra moi namibole ase. 100 mangi ase. 7:48 ase de, etia time tu. Apni tu kote thake? Ha? Taiku na? Acha, apni la naam tu? Ki kwa? Ki kwa? Vinda Kumar na? Kun la auto chulai? Apni la malik la naam tu? Acha, thik ase. Dobinala pra etu flyover, rail gate la flyover te 7:48 te 100 mangi ase. Union khan, Dimapur District Auto Union khan pra tax loi ase koise. Pungcha piche te moi sabo Dimapur Auto Drivers Union laga tax kun lobo, apni khan ke dikhai dibo moi. Sai thakibi. Etia moikhan etia GS Road te ase de. Etu ase Hornbill TV, apni khan ke ground reality. Moi Adonai Re, etia ground reality apni khan ke dikhabo. Misa koa la nohoi, apni khan etia huna tu auto driver la muk pra hunise, moi eku exaggerate kura nai. Etia rasta bi dikhi ase, dusty ase, rasta tu bia ase. 5 minutes pra moikhan pungchi ase de. 5 minutes, Dobinala pra yate. To traffic bi nai, rasta bia la tax tu kiman lobo? Ha? Rasta bia la tax tu naloi na? Acha, din te traffic jam la tax tu loi to apni khan? Thik ase, Gopal Bal, traffic jam laga tax tu loa nai aji, rasta bia laga tax bi loa nai. Hoile bi Dimapur District Auto Driver Union khan ekbar huni sabi, proof ase, auto driver laga number bi moi etia apni khan la screen te dikhai dibo. Driver laga chehra bi dikhai dibo, auto driver, auto number bi dikhai dibo. Apni khan action loa nai koile etu tu age din te moi ke interview kuri na action lobo koa la tu loa nai koile apni khan bi public khan, especially public khan, muk ekla koa tu nahobo de. Moi aji dikhabole ase, train station etia puchibole ase. Action naloise koile etu president hoile bi apni responsibility ase. Apni khan ke etia live apni khan moi dikhai di ase. Age najabo? Ha? Age jabi? Opor tu jabo naparibo na? Acha, please jabi. To moi starting pra moi video record kurina ase. To moi la video etia 4 minutes 17 seconds te ase. 5 minutes bi loa nai de. 100 mangi ase. Etu apni khan ke sob dikhai dibo. Spot te puncha piche te moi ke 50 bi hoi jabo kobo pare. Hoile bi ground reality tu etu ase. Sob manu bia nohoi, hoile bi eneka extra charge lua la ground reality apni khan ke moi dikhai di ase. Etu opor te next time aro apni khan ke aro ground reality dikhabo. Moi Adonai Eri with camera, moi camera person ase. Sai thakibi ena latest development update kuri thakibo. Sai thakibi Hornbill TV. Etia flyover te punchibole ase. Flyover te punchibo. Etu tu tai kiman lobo, etu tu apni khan ke ground reality dikhai dibo. Starting pra moi ke 100 lobo koi thakise. To ground te puncha piche kiman mangibo, etu moi apni khan ke dikhai dibo. Yate rakhi dibi. Yate rakhi dibi. Acha. Apni khan la union khan tu kun tax lobole ahibole ase etia? Moi bitor te jabole koa nai to na. हम तो क्या, पूरे अंदर में जाएगा, स्टेशन के अंदर में जाने से स्टार्ट हो जाता है सर। कितना लेगा अभी? अभी तो 50 रुपये इधर का है। आगे दे तो 100 question है। ना, स्टेशन ला वो टैक्स लगता है। Acha, thik ase. To etu ase, moi ulai na ekbar Dimapur District Auto Drivers Union khan ke ekbar dikhai dibole mon ase. Apni khan action lobi na lobi, etu apni khan la opor te hobo, hoile bi number tu etu ase de, NL07 FA 3301. Etu driver ase, enika laga experience bishi ase, etu karne apni khan ke ground reality dikhai di ase de. Sai thakibi, enia alop cover update kuri thakibo. Hornbill TV.